Se auauna paia a le Atua le au Sa Levi, o susuga o faafeagaiga. Ia o lenei taeao matagofie ma le taeao manino, ia po o le taeao totoa, lea ua momoli mai ai lo outou soifua ua tatou feiloai i luma o nuu ae le o tua nuu. Ai lea o le faamoemoe i le aso i lenei taeao matagofie, lea ua tatou feiloai ai. O se matou tala lea e momoli atu ai aua le afio mai ma tatou feiloai i lenei taeao matagofie. Ia, e pāpāao le paia o le malu. Ia, aua foi le sao i matau ma le faafofu o le vaaulu, o le auga te o le aso. Ia, le ee ma afifio le Fuaifale Selua, Fuiavelili ma Fuiavelili. Ia, le faaumaga fai. Ia, fai mea faalogo lava tatou nuu i ina. Afai o lea ua susu mai le paia o le aufaigaluega. Ia, ou te manatu O le polokalame la mai ina, polokalame la afio ai. Faapaaveloa, leaga ua tea le taimi, ia la atu le au ositaulaga e momoli se tatou viiga i le Atua, faafetai ai nofo i lenei taeao ma le agaga faaaloalo. Ia, lafo atu ia lau tou galuega fai. O le vaega lea ua tau pau ia te au ma le silafia o le tatou nuu, o le faamoemoe o lenei aiga sa fauto fauao. O le taeao foi sa lupe i ai le lafo a Lualimanga ma le aso sa tofa. Lea la ua tou silasila mai, ia o nofo nei o lenei aiga la faapaiaga i lenei taeao, vaeane le paia ma le mamalu. O le suafa o le tama lea o le alo lea o le atalii lea o Maulutano, tama o Moeanati, lea la suafa i Maulu. O le isi tama lea o le Fetelika o le atalii o Paitele le lapa e suafa i le Maulu taeao nei. Ia ma le afine lea o Fai sa mea Sopeni, ia ia Alena a. Ia la suafa i le Maulu taeao nei. Ia ma le tofa ia Maulu o la liu taeao nei le suafa le suafa Fai. O latou ia o la faafoto ai le vaaulu ma le saimakau nei taeao ma le faafofogaaga o le tatou nuu. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. O lea ua muai fofola le fala, aua o le faailoina o pitofanua o Fonofeala, aua le agaga o le aso. O sa foi ma paia ma faiga, masalo e i ai se taimi talafulu o lo tatou nuu ma le itumalo. Le oo i ai sa matou leo, a o paia o le Atua, lea e afua ai le taeao lenei. Se i tatou tapuai i le Atua. E le muitiiti le Alii e, lo matou ola faanaunauina pea o lau afio. Aua o lau afio lava o le taiala o mea uma, o le malamalama e mumu pea, e faailoa mai ai ala e ao ona matou savalia e le au faatuatua uma ma le au kerisiano. A ua matou fanaunau le Alii e fai fua la matou galuega, pe afai e aunoa i matou ma lau afio. Liligi maia lou agaga, ina ia tautoaluaina so matou faatauaa ma so matou gaogaoii, matou te faatinoina ai le tapuaiga i lau afio, aua le faasilisiliina o lou lava viiga. Le Atua mamana e, o lau afio lava o lo o i ai upu o le ola. Aua o ai ea a matou o i ai o i lau afio, le atoaga o lo matou faatauva. Nei ua matou i ai i lenei taeao fou le Alii e, sa matou i ai i le taligoligoa o le pogisa. Sa lilo ia i matou pe faapei i lenei taeao fou. Mitamita faiae ai o matou loto ma o matou momoli pea le agaga o le faafetai tele i lau afio. Ua e faataunuuina faamoemoega sa lavasi i ai lau fanau. E le gata i lea o fetaloloaiga i le fita o ala, e pipiitia e mamao ala i la matou mafutaga faaletagata. A ua e tapenaina ala e faigofie ai lo matou ola saili i lau afio. pei ona i ai lenei taeao. Matou faafetai le Alii e i lou agalelei. Le faamoemoe sa fauao e faupo. Le ola fesootai e pei ona e aumai ai lau fuafuaga ua uma ona e faatinoina. E oo lava i le palelii o le tagata, le mafai ona o matou tu faamauga. E aunoa ma le aiaina o i matou e lau pule faasoa e ala lo matou ola fesootai, lo matou ola femulumulutai, lo matou ola tausoaina e ala i lau fesoasoani mai. Matou faafetai ai le Alii i mea sili ua e faia mo i matou e ala i faamanuiaga eseese e le matolaulauina. Matou faafetai i lau afio le taiala o i matou e ala i au Afioga Paia o se taimi o matou faalogologo. O au Afioga e aoao e faatonu e faapoto, tapasaina ai lo matou fatavaa ma taimi matou te galo ai i lau afio. Au avea lava lea ma faamalosiau ia i matou. Faafetai i lou Agaga Paia e aumaia pea ia i matou le mautinoa. E aumaia ia i matou le malamalama matou te auauna ai i lau afio. E faamalosiau i taimi matou te faavaivai ai. Ae le gata i lea o la matou faafetai silisili i le Alii e, pei ona matou i ai i lenei vaitau o le Eseta. Viia lau afio i le faaolataga ua e tapenaina e ala i lou Alo o Iesu Keriso. Ua fai lava lea ma faamagaloga o i matou. Faasifo lau fanau i lenei taeao le Alii. O i matou lava le tagata e tu sese ma le agasala. Galo ia i matou lau afio ae fai lava o matou lava loto. Ua fai lava lea ma faavaatuia o le va o i matou ma lau afio, aua o oe ati i lau silafaga i mea lilo matou te fai. Matou tatalo, se i e faamagalo mai i matou. Matou valaau le Alii e le auga o aute o lenei aso. O le ala lea o lo matou potopoto, matou te faanonomanu i lau afio. Auā le valaauina ma le tofia ua e valaauina ai. Se i e faamanuia. O ai lava e ua filifilia, ia i ai lou agalelei. Matou valaau le Alii. Tatala e lau afio o latou loto, o le malamalama ma le mafaufau ma le agaga. Auā lo latou vaai i le alafua e ao ona savavali ai. Ia e avea i latou o ni tagata e ola saili malo, ae le o le mapo malo. Matou valaau ai le Alii, ia i ai lou agalelei. Utupupuina e lau afio la latou faautautaga mau, auā o latou tiute tauave, faatinoina ai le auaunaga i lou nuu o aiga aemaise o lau afio. Matou valaau le Alii e se i faamanuia lenei ai mai ona tumutumu seia oo i nai fanau. Ae a lenei taeao lele ua poto lou nuu, tumutumu auā lava tauosiina o paia faalelalolagi nei i la le tino e tautoalua ma le paia o lau afio. Ia i ai le tofa ma le faautautaga. Saili manu, auā o oe o le Atua e te toina le filemu ma le tofimalie. Matou valaau lau afio, taimi o matou faalogologo i au Afioga Paia. Tatala la matou faalogo, ae ia avea e fai ma oso lo matou ola. Ia auā lo matou ola auauna pea i lau afio. Ua o i matou o tagata ola faatutulu, ola faakerisianoina, mai lava i ona tumutumu mauga e oo lava i ona iu mauga. O a matou tatalo ia le Alii. Tatou ma lau afio lenei aso, mafuta mai oe le Alii. O matou tatalo ia ua matou ofoina atu faatasi ai ma le anoanoai o tatalo leleoa i o matou loto. Faia lou finagalo, ae aua lava ma o matou loto. Amene. Tatou pese, ua aso na olioli nei. Ia. Ua aso na olioli nei. Lou loto ia Iesu. Ua e faaola ia te au ola le pese fou, pese, pese, aleluia, o le lou agaga, lou agaga, o Iesu e. Iesu e o le faaola mai ua olioliga totogo ae lau lou ola ua fai nei. Talu ona nofo ia te au ono a mea lelei. Pese, pese, aleluia, o le lou agaga, lou agaga, o Iesu e. Iesu e o le faaola mai ua olioli ai. O se tupu faalaeiau, e tau ai foi le faamoemoe o le tatou aso. Aemaise lava i latou ia sa ane aua tofiga ma valaauina ua valaauina ai e le Atua i aiga, nuu, itumalo ma le atunuu. Talu ai e le o mamao atu tele o tatou i luga lava o le agaga faamanatuina o le maliu ma le toetu o le Alii. O le Afioga a le Atua e taitai ai tatou, e iloa e leai lava se Samoa na te le taulotoina lea mau, Ioane 3 foi 16, tatou tauloto uma mai ai, auā ua faapea lava mai le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lana Alii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, ae maua e ia le ola e faavavau. Faafetai tele mo le taulagiina o le Afioga a le Atua i lenei taeao. E pei ona faailoa, o lo o tatou i ai pea i luga o le agaga o le faamanatuina o le maliu tanumia toe tu manumalo o le Alii. Ae o ina ua aumai ai le faamoemoe ola i le tagata soifua. A o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau, ua uma ona faasafua mai e le Atua Lona alofa ma Lona agalelei ma Lona aao tausi ia te i taua e ala i le galuega maea na faia e le Alii. O le upu e faamamafa i totonu o lenei fuaiupu, o le alofa. Alofa. I le gagana Eperu ma le gagana Kuliki, amata mai ai le faaliliuina o le Tusi Paia, e pe a e fa le ituaiga alofa o faamatala e le e ia gagana le sosia ma le tamaoaiga o le upu o le alofa. Na ou le talatala pipiina se i tulou ia ia vaega, ae na ona faailo. O alofa e tolu, o alofa uma lava ia faaletagata, na ia te oe ma oe ma au. A o le alofa e tasi, e fa i alofa, o le alofa lea o le Atua. po o le alofa faale-Atua. E mafai foi ona ou faapea atu, afai o oe o le tagata faatuatua i le talalelei a le Alii, ma ua fanau fouina oe, ua oo mai ma faamaligi mai le alofa lea o le Atua i totonu ia te i tatou. I lava ona faailoa, ua ala ona toe aumaia ona o lea e tatou te i ai pea i luga o le agaga o le maliu toe tu o le Alii ina ia laveaiina le tagata sa oti i le agasala. O le alofa silisili ese lea o le Atua e le faatuaoia. E ui lava la i isi alofa e muta uma lava, isi alofa e tolu o lo o faamatala i le gagana Eleni. Peitai, o le, o le alofa e fa i ai alofa le faaautu i ai le tautalaga, o le alofa faale-Atua. O le alofa lea ua maligi mai i le tagata faatuatua. Ina ua e faatuatua i le Alo o le Atua na maliu, tanumia ma toe tu manumalo i le aso tolu, ma faapena ona afio atu i le lagi ae sau le Agaga Paia, le peresona lona tolu o lo o galue pea e oo mai i le taeao lenei o lo o i le lalolagi pea o lo o fai lana galuega ma sufia le Ekalesia a Iesu i le finagalo o le Tama. I lenei la taeao, e faailoa ona o le auga ma le ute o le aso lenei, ia ua filifili foi aiga ia i ni sui ua latou faatuatuaina e faapena ona tausia suafa matai o le aiga. Ae mafai ona ou faapea atu o le matai e le gata ua ia te ia le pule, ae o le fatu o le galuega a le matai, o ia lava le auauna. Tele foi matai ua sapi i mamalu o suafa o aiga, ona galo ai lea i le matai le isi itu o lona valaauina, o ia o le auauna a le aiga, a le nuu, a le atunuu. So e moomia la le alofa lea. E oo foi i le pulega, aua o le matai o le a faaee ai i le aso lenei le pule. Ae fai mai a pule ai o le aga, e makutinga ma le aiga. Ae a pule agamalu ma alolofa i le Atua, o le a fiafia ma saoloto ma manuia. O le taeao la lenei e le e le o ia te au se tonu e faatonu mai le aiga nei, aemaise e o le a seei i suafa ma mamalu o aiga i le taeao lenei. Peitai ua na o se moli taiala e faapena ona fesoasoani atu ina ia faapena ona avea ma faavae o lo olaga tautua i le aiga, le nuu ma le itumalo aemaise le atunuu. O le a lava le faaeaina o le pule po o le maualuga o le suafa ma lou mamalu, ae ia e iloa lava o oe lava o le auauna a le aiga, o le auauna a le nuu, o le ekalesia, le itumalo aemaise o le atunuu. Ia faavae ai lau auaunaga ina ia faapena ona lua savavali pea ma le Atua. Ia faapena ona galue mai pea le Atua e faaauupega oe ina ia e nanea i le sosia ma le tamaoaiga o le Atua e te limataitaiina ai le aiga, le nuu, ekalesia, po o fea lava e oo i ai le mamao o lou valaauina, a ia faavae e ala i le alofa. Pei foi ona faailoa i le taeao lenei, o alofa uma lava faale-tagata e muta. E i ai la taimi, po o le a lou alofa alofa, e i ai lava le taimi e tosi ai le pa, pe faapena ona muta ai. Ae o le tuualalo o le faasoa i le taeao lenei, mo matai o le a seei mai e tauave ma tausi le aiga, ia e pipii i le Atua, ia e fesootai i le Atua, o i ina e tafe mai ai le alofa lea faale-Atua. Pe afai e te fanau fouina, pei foi o le isi tagata poto, o ia, Nikotemo, lona maemaea ma lona atamai ma lona mamalu. Ae faafetai na ia faamaulalo ma tolotolo i le Alii ma fai ai faapea ona ou toe fanau mai manava o lou tina, tele lou tina. Ia ona o mea a le Atua e faaleagaga. E le o le fanau i le tino, a o le fanau i le vai ma le agaga. Manatu foi e faapena nisi o le nofo mai totonu o lenei pototoga e le i fanau, e le i toe fanau fouina. Ae afai e fanau fouina le pule, o le a faapena ona manuia le aiga, manuia le Ekalesia, manuia le nuu, manuia le atunuu. Aisea? Aua ua mafana le lamataga ma le Alii. Fai mai o se ua ia Keriso le tagata fou, ua mavae mea tuai, faauta ua faafouina mea uma. Ona toe foi mai laia lea i le auga o le tautalaga puupuu i lenei taeao nei, ne i umi. O le alofa e faavae ai tiute. E o tatou iloa foi, e moni o tatou o le pule. Ae silasila le Atua, so o se matai e paai i le suafa o filifilia e aiga, o oe o le auauna a le aiga. O le auauna a le itumalo. Po o fea le mamao e oo ai lau auaunaga, o taua lava o auauna a le Atua. Ia, ne i faamatafauloaina se faamatalaga, a ia agalelei mai le Atua i lenei aso, le faamoemoe o lo tatou aiga, i le suafa o Iesu Keriso le Alii. Ia, ou te valaau atu i e o lo o faapena ona faaee ai le pule i lenei taeao. Ia la o tatou i le faapaiaina o tatou nofo. Ia, pe mafai ona agai mai luma i le la fai le upu o le faapaiaga. I le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ou te faapaia ia te outou, ia ia te outou le alofa o le Atua, ma ia foai atu e le Atua ia te outou le lototele, mataala, faautauta, faamaoni atoa ma le onosai, ma le faapalepale i mea uma, ae maualuga ai lona alofa i pulea o outou loto, ina ia outou faia o le galuega ma le faamaoni, e tusa ma le valaauina o outou e le Alii. Ia faamanuia tele atu le Atua ia te outou, ia faauuina ia te outou i taimi uma tou te galulue ai, ua valaauina ai outou. I le suafa o le Tama. Amene. I le suafa Fa'i, i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ou te faapaia ia, ia te oe, ia ia te oe le alofa o le Atua, ma foai atu e le Atua ia te oe le loto tele, le mataala, faautauta, faamaoni atoa ma le onosai, ma le faapalepale i mea uma, ae maualuga ai le alofa i le pulea o outou loto, ina ia outou faia ai galuega lelei, faamaoni o valaauina ai oe e le Atua. Faamanuia tele le Atua ia te oe. Valaauina oe i le Atua i taimi e te galue ai i le valaauina ua ia te oe. O upu faaiu, ia tumau mai le filemu o le Atua, atoa ma Lona alofa tunoa, faatasi ma le mafutaga a le Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau. Amene. Amene. Faauuina le tatou sauniga i talo. Le Atua lo matou Tama, faafetai. lea ua matou molimauina le faamoemoe na tuupoaina. Ua matou molimauina foi mea uma na e faia i lenei taeao, sii ai o matou lima ma faapea ifo o matou loto, faafetai Tama i lou agalelei. Ua iu ma le manuia, faapaiaina o matai. O le pule ua uma ona e tofia ai i latou e faaofu ai latou, aua o le ofu e le o toe ofu i se ofu tuai, ua ofu le ofu fou. Ae faafetai i le Atua ona o Lona alofa ua mafai ai ona matou faalogologo timaiga mai lau Afioga. Faafetai Tama i lou galue mai, faapaia ma faamanuia ona o lou Suafa Iesu. Amene ma amene. Matou te manatu lea ua mofu i lagi le fetu a Tikai Matagi. Ua maalu i ofi foi le fetu a le Kaputea, le viiga sili ma le tatou faafetai i lo tatou Tapaau i le lagi. Lea ua momoli le taeao lenei, i le atu le matou agaga faafetai i lau susuga faafeagaiga. Ua paia o feoi o le talalelei. Ia e le paumia se matou faamatalaga, na taumafai atu nofo ia aua se meaalofa mo tou susuga o faafeagaiga. Ma le faaaloalo lava. Ia, o le susuga lea o le aoao o le susuga ia Leuka. Mai le na, le tusi lea. Lava. Ia, o le taumafataga lea la fou atu, $100. Ai. Ai lava. Ia, le susuga ia Semo. Usi le $1,000. Tupu ai lou sa. Ia, ma fou atu foi lou taumafataga i lenei taeao. Tatou tatou ai ola vanu. Faatupe lava mea uma ua sui le tatou siosiomaga lea ua i ai ua tatou o i mea faa-atunuu i fafo, faa-Facebook. Ia, susuga ia Tupai, na fou atu lou tusi le $1,000, tupu ai lou sa. Ai. Ia, malo. Ia, lea la fou atu lou taumafataga $100. Ai. Malo lava. Ia, ou te manatu o le a o le a tou solomuli i maota. La ua ua tea mea a le lagi. Faaifo foi mea a le lagi. Ia la sauni nuu nei e fai mea a le lalolagi nei. La tou afifio atu i laoa. Alo. Ia, ma le faaaloalo i lenei taeao fou. Faafetai foi. Matou te le tulai mumu. E ao lava ona oo atu se agaga i le aufaigaluega nei. Ua malo le pule, ua faafetai le faaaloalo. Leai o lele ua e tomua i le aufaigaluega. E masani lava le tupu i agaga faatupu. Masani foi le tagata lotu i lana tu ma lana aga lotu. Peitai ane o lenei taeao o le a sa matou tala, ua maea la matou galuega. Momoli atu le faafetai tele lau Afioga Fuiavailili aemaise Polo ma ni gafa o lo outou aiga o le Faatuotu ma le aumaoaute o le aso. Tusa ai ma le maualuga lea. Na le pau lava le mea na ona fia fesili atu ai. Leaga sa tupu muamua i le vaiaso lea, a o lea o le a matou o. Fai mai le upu o le fofoga o le aso, o le a ulua see atu i le maota o Taponi, e i ai se taimi o tatou feiloai uma, o atu le nuu, o atu le aiga, a o lenei lava, lea si toeaina o Semo. O le a la le tonu? E i ai se isi mea po o le a matou o? Faafetai, faafetai tatou o. Ia, o la ua pau susuga, ia, lea i ai le sau o le Vaifagaloa e fai faasiga malosi. Nei vaitau. A ou maitau i lenei taeao, lele ua lafoia ata o le pogisa, sa outou toafa ma o matou momoe, a o lele ua suluia tatou i ave o le malamalama, i le alofa ma le agalelei o tatou Tapaau Sili i le lagi. Ae tau ia la ua faatulou le talaga lea, faatulou le maota ma le laoa lenei, aua le faamoemoe o lo outou aiga. Le afifio o lo lua fala ma se lua fuiava i lili ma fuiava i lili. Ae tainane lau fetalaiga fai, fetalaiga Mauli o suli ma feoi o lo outou aiga. Fitoitonu ai le aso ma le faamoemoe lenei. Manatu lea faapea, e tai mai a le gatala na atoa, ae se i le ou liliu ane, leaga e faigata le alii taeao ma le usu faaaloalo. Lea ua foufou mai le tatou nuu. Tulai se aumaga. Amia le avaleipu le paia o aiga Salevalasi. Ia, alu alo ia le mea. Ia, le mamalu i le Tuiakua ma le Aimaga, aumaia so tatou ava aua le faamoemoe o lenei taeao. Ia, lafo maia se ava o le tatou itumalo, manatu ua le malotia le tatou faamoemoe. Maulu, manatu o lau fetalaiga lea la faalele lau tia i le taeao nei aua le faamoemoe lea. Toso le fala. Manuia ou faiva. Ua le suafa e le o se puli ua vale, o le ava le o se tagata. Ia. Fana ua faamoemoe i taeao ma le aso. Faafetai. Ava lea o se tagata. Velo fagu. Velo fagu, velo malu ava toso le fala. Tasi a le Malo kala ngo ngai ngaro pa. Ke mo faapea ua tatala le Malo i le aso lenei, a o lea talu ai nei. Ia, leaga e sa ia Malo pau lava lea o le Malo o lea e tatala i nei. Ua taoto a tatou taulelei. E tatou itumalo i faiga ua i ala tatou itumalo. Ia taoto lava i mauoga ma malu i ai. Ua taoto a tatou taulelei. A moemoeina ma afifio papaaao paia Sapuafa o le Maota nei. Aua sa matematenima faiva o Pausisi pe toamagia le faamoemoe lele ua tatou lua sisifo ai. Ae lafo ia le Atua malo le taeao ma le aso. Ua ala i nei ona ou faatoi laau tuvanu, le leo o le tauta. Leaga e faigata o lele ua magumagu le fogatia. Aua le afifio o le paia o le aiga Sa Valasi, alaalatai le Tuiatua ma le Aigaga. Tainane foi ma Samualu, le itumalo Vaa o Fonoti. A o le faafotu taeao ma le aso, aua le afio atu o Fuiavailili ma Fuiavailili, tainane le Sa o le Matalu, faafotutupu i le aso o le Soafai fai, o paia ia ma mamalu o le taeao lele ua malu Malutaue i Maota nei, ia ae maopoopo ia sou nofoaga e magalo se leo, tautala i le mavasi, aua le alii taeao le paia i Salevalasi, ae usu faaaloalo le Tuiatua ma le Ainaga, ava fai mai a umia e tala lona gafa, ava e talagata, peitai, lea ua matala ia Sema lo outou finagalo lo outou silasila, aua le faafotutupu o le sa matau i le aso. Ia, se alofa mai ia lau Afioga Fuiavailili, Fuiavailili, ia tainane le faafotutupu i le aso, suli ma feo o lo tatou aiga, ia ua tautala le fua malo ma fua faaaloalo, ava o ava, ava velevelega o ava, ava o lea la taumafai e folafolaiga atu, lea ua i ai Lupisiga, ua i ai Latasi, ua i ai Matumatu mai Vasa, ava tuasi ua mago faalalelei, ia a ma la tele gaua, afai e pule se ule ua lava ma koe. Aulu, gatu o lea ua see lou sa aua lau pule faasoa e ava. Alo i ou faiva o lea ua matua le laulau galuega aumaga. Ma le agaga faaaloalo. Sai. Sai lava. Oi. E ava mofo. Ai ava mofo sorry, ava mofo mai koa. Sa ou faalogologo lava ma le totoa o e fetalai i le taeao lenei ava. Ava o le alii taeao ma le usu faaaloalo o le tatou nuu. Na i ai lea o se manatu faapea, o lau fetalaiga o taua lena. Ae ne i faitau ane e lo outou aiga lea talaga atoa, ina ne i ou le oo i le falaava lea, ona faitauina lea o le tatou nuu. E puupuu lava. Pau lava o lea ou te fia tautala i le ava a le itumalo nei leaga ou te malamalama ai. Fai mai o le ava, sa toto i tumutumu mauga, lulua ugafigafi au vae mauga, matu i paepae. Le ava lea o lea ua outou tatala. Aua le faamoemoe o lo outou aiga i le aso lenei. Ua faapea lea, momoli atu le agaga faafetai i le paia o lo outou aiga aua le faamoemoe, e tusa ma le falaava lea ua ou taulimaina. E tai mai ai outou seetaga malo, ae se i ou liliu ane e faailo le ava leaga faigata lo outou faamoemoe i le taeao ma le aso. Le paia o aiga Salevalasi, tainane le mamalu le Tuiatua ma le Ainaga. Ae tainane foi le tofi o le tatou itumalo, lau Afioga i le Minisita, o le ava lea o le faafoto o le vaaulu ma le sao matau o le paia o le aiga Sa Fa'i, lea ua ou taulimaina. Faapea lea, ia, o le a fai le pule. E lua lupesiga. Ua i ai ma le lakasi. Ia, tele magoagoa i avakugase. A ao le malae, tele gaua. Ai. Faapea lea. Tea le ava le ipu, lau Afioga i le Minisita. Ai. Ava le ipu, le suafa Pauli. Oi. Ia. E faaaloalo le tatou nuu i le talaga lea. Tea le ava le ipu le Afioga i le Fuiavili. Ai. Ua ava o koe. Le a magoa i ngei mea age ua umi taualumaga o le tatou aso. Ma le agaga faafetai. Ia. O lea ua maea ma galuega a Faleupolu. Lalo foi i le aigana, aiga ia Maulu ma le fetalaiga ia Gago. Ia, ua leai lava se mea gasia o lea ua uiga malie le galuega fai. A o le leo puli, ia, o mea e masani ai. Lea la fai le faatau a le uka ma kulima ma le aigana. Aua tou te le malilie. Afai e umi le faatau, o lona uiga, e aloaia e nuu faamoemoe o lotou aiga. E le i leva atu nei tausaga na tea nei, fai ai foi isi e nofo i lima. Ia, a lea foi ua toe fai nofo i lenei tausaga. O lona uiga, e toe fai foi isi nofo e le i uma lenei tausaga. Ia la, ia ee mai le, ia na tala na toa. Ua afio Fui Avelili, Fui Avelili, malu foi Paolo Gafa. Ia, aemaise le faamoemoe i le sou. Ia, e ai sa Valasi ma mamalu foi le tatou nuu. Ia, ua tele foi taeao e fai le faatau e le afiafi. Ia, e eseese lava taimi. Ia, ae o le a fai le faatau. O ai lava se isi e tasi i ai le aso. Ia, o ia na e faatoa ia nofo. Ia, e aiga, ua outou galulue. Ia, a na ia faapea foi, ia, e lafo atu lauga e toe faapaia outou. Ia, leaga o lea ma te i ai ma le upu, ia ne i sui se faavae o le tatou nuu. O le ala lea, faatau atu ai mamalu o tatou ainaga. Ia, e i ai le manatu e tapuai maia, ae lafo mai ia Leota ma Tulima, ia le tatou faatau paia. Lima, afai o lou finagalo le a matou tapuai ua uma ona matou galulue, ae alu e lua faiva i manuia lenei taeao. Ai. Ia, maua figota o le loloto, aua le faautautaga i se tasi ai, matou faia le faiva o fepo, manuia faiva. Ia, ua loa le manatu lava lea ua tasi ai le tatou ainaga. O lo outou agaga lea, o le a outou tapuai. Ia, faafetai tele manatu mai. Ia, tapuai maia ma le manuia. Ia, tatou itumalo. Ia, o le a la outou finagalo? Po o ke mananao e lauga pe tu mai? Ua faamalo fetalai Kulima. O lea e tau fesilisili o lea sa tatou i ai i soifua manumalo le tatou alii faaola. O tua ma tatou aga, o nofo o tatou itumalo, ia ona ou popole lea. E o le omai, o le molimauina, ia ma faamamalu faamoemoega o faitata le valasi lau lukauka ia kona. Faafetai tele afe mai. E le augata tatou itumalo e faatino lou finagalo. A ua i ai lagona, alo ia. Ai. Le Atua e fai le lua galuega, ia ona sagatonu lea ma nanea o lenei aso. Tapuai tatou itumalo. Pei o le agaga lea o le faamoemoe sa vaivai mai. Ae faafetai tele mo le Faafetai Ata. Afea ai le tatou itumalo i le faafofoga. Ia, atonu foi. Manuia le faafofoga le ia ma le ia. Ia, o le manatu sao lava ia o Pulima lea na fai atu. A o tou manao, tapuai lelei ma Pulima. Ia, ua pau ua misi tou manuia taeao lenei. Ia, tapuai mai. Ia, Sita. O le iloa po o oe o Sita po o oe o le Mauga. Ia, le faalogologo atu, a le a ke ala le talifaga. Ia, e le mafai na ao ka mara le uka mukuri. Ia, leaga e faigata. Ia, ko tiki ka fai atu lea. Tapuai mai. Faafetai. Tapu mai tatou lau. Faafetai. Manatu ane, manatu mai. Lau fetalai tatou itumalo, matou te le i omai e sui se faavae o lo tatou nofo ai. Matou omai matou te taputapuai ma faamamalu o oulua faiva alofiaau ma le fetalaiga i le uta, aua le faamoemoe i le aso lenei. Manuia le lauga, manuia le faagasega. Ai. Ia, aiga. Ia tapuai mai se i fai le faatau a le uta ma Puli. Afai foi uma le faatau lauga, ae le alo atu, ia na pau au faiga maua. Ae tapuai mai. Ia, le uta. E, o le galuega a le uta ma Pulima e, e le tau fai atu se tala. Mea ua masani ai, a lauga Pulima, o le uta lena. A lauga le uta, o Pulima lena. Ae afai foi e umi se faatau a le uta ma Pulima, ia, e tatau foi ona umi leaga e le faigofie, ua alu alu tausaga, lea faatoa faaopoopo lea o le vaa lenei itu o le nuu. Ia, ae e tele tala Pulima ae manatu, se faapuupuu leaga e te ua mai foi timuga. Sa au faapaia nofo talu ai, e le i leva nei. Ia, o lona uiga la, a ou toe finau atu foi ou te faapaia nofo ia, ona e faitauina lea o Pulima mea la ua manao tele. Ioe, aua e le toe fia faafofoga se isi o le aiga i se lauga a Pulima, ua uma ona ou lauga. Lea la, ta lauga, lafo atu. Alai, aua taeao. Leva ona ou fia fai atu se tala aua le taeao ma le aso. O le tulaga o le taeao, lea ua topoloa le uiga o le faatau paia lea. Aua ia paia i aiga, susuga i le sui usufono, aemaise foi le tatou itumalo. O le tulaga lenei i vaega o le taeao, e le tau faitauina se galuega a se gata e fai. Afai o lo o tofi lava i inei le aiga sa fai, o lena lava. Alo ifo e faapaia ia nofo ia. O le tala lena a le uta, afai lava o lo o tofi i inei ia Safa'i ma Samaʻu, ia o lena lava. Tapuai le uta, ia ma le agaga faaaloalo puupuu lava ua faaletonu mai le tau. Ia, faafetai le uta. Ia, o le galuega a taua e fai fealofani. Ioe. Ia, matou atu i taeao nei. Ia, o le a ou le tali atu i le faautautaga. Aua e le o se tofi o Pulima le aiga Safa'i. O lau, o lau lauga. Manuia le lauga. Ia, aiga, i fai le fau. Ia, e tele ai kou toatamai ia le uta ma Pulima. Faapea ua le alo atu le faatau. Ia, ae e i ai lava taimi e faapena, ua galo aiga. Ia lea la, ia aumaia le tofa e aumai se faamanuiaga. Ia e puupuu lava sina upu e fai i o i matai. E lima. Toga tasi kau le kalua whakau, na te foi. E tātou pule ma sere o taeao. E mātou tapuai manuia le au sinasina ula, le whaututanga fo. Au mole wā foi le sa matau taeao nei. Faafetai. Ia, tapuai maia. Manuia. O upu a amata o le lauga, e faapenei. O outou uma ia e 1, 2, 3, 4. Ia, ou te le iloa pe na fanau se isi i Kalifaga. E le malamalama au ia outou. Afai e leai se isi, faalogo lelei mai, o lea o le a fai atu faalupega o Kalifaga. Tou te o e a'u. Ua uma ona avatu le fautuaga i isi nofo fai talu ai. Aua leaga la e nonofo i fafo. O faalupega o le nuu nei, afio le paia i aiga Salevalasi. O le fesili la, o ai tapaau e faatatau i ai? Ia kelu lelei i i le mafaufau. Ui Avelili, o Atifale, o Su'a ma Paau. Tapaau na e faatatau i ai le faalupega lena. O lona lua, me mamalu le Tuʻi Akua ma le Aiga. O le fesili, o ai faatatau i ai? Tuʻi Akua o le uka ma Puli. O le lautele o le aigana, o le aigana lena. Aafia uma ia ma outou ia la matai. Ia, fesili lea ia Tuiaga ma Fuiaga. O a faalupega o le itumalo? Mo le ia. O maota o le nuu lenei. Ua paia Tanumaleu ma Mulifusi. E ee i ai Fuiava ma le aiga Sa Tuiava. Ua paia Vainiu. O le maota e ee Atifale ma Atifale ma le aiga Sa Atifale. Ua paia Siufaga. O le maota e sua ai Sua ma le aiga Sa Sua. Ma le suafa Pauli. Pau lava ia o maota o le nuu nei. Na o Atifale, Muiavailili ma Sua. Pau lava na maota. E leai lava ma nisi maota koe tua. Io. E tatau la ona outou maua. Ua amata faapea le lauga. E fou le vaai atu iā outou. Ioe, upu sasao lava ma upu tautino. Ke le o malamalama pe leai se isi o outou ma fanau taelefaga. A o upu la ia o taelefaga ua avatu iā outou, e ao lelei ia outou maua. Ia ma maota na. Aua le mea lea, la ua malamalama tagata Samoa la i Niu Sila ua e sau e fai lou maulu. Kei lea ua e alu atu sili ae se o fea ia te matai mai. Ia na tali lea, o te matai mai taelefaga. Tafa maulu. O a faalupega o le nuu na? Ia na ataata lea pe afai te le iloa. Io. Ia, o le a la le mea o ua tau atu ai matai o le tatou nuu le malamalama ma le iloa. Ia, o lea e faafofoga mai la usa ma kovia ma tatou. Sea se lauga amata faapena. A ua ala ma ua oo i ai ina. E avatu aso uma ma aso uma lea latou nofo ai nei. Ma fesilisili ia Fuiava ma Fuiava. Faamalamalama ia latou pe sao mea ua matua. A o le lelei o maua. O paia o le aso nei ma le mamalu o le taeao. Ia, o lea ua paia, Vainiu, Tanumaleu, Siufaga, o maota e ee ai Salevalasi. A o maota ia e puipui e le Tuiatua ma le Aigana. Paia na o le taeao ma le aso nei. E ao ona ou faapea, Fuiavailili, Fuiavailili. Faamalo le tofa. Io, talu ai nei lava isi matai. Lea foi toe fai ia matai. Ae mafua i se a? O le tofa e alofa i tagata. O mafua i se a na lua saofai mai? Tofa e fai e lelei tagata. Faamalo le tofa alofa. Io, o le matai sao e faamaoni ma tautua le Atua, e maua ai le agaga lena. Faafetai tele. Faafetai i le Atua o lea ua taunuu i manua, i manu le aso. Aua e alu alu lava fuafuaga ma le manatu o le tagata. A le au le Atua, e le taunuu. Faamoemoe la le aso, o le finagalo o le Atua lea ua mafua ai tatou potopoto ma tatou faatasi i le lenei malu, faataunuu le sao i matau. Ia, ma le faafofoga o le vaaulu i suafa matai. Ia, ona ou faapea lea, o le ala lea o lou fai atu, aua e le teitei matai nei tamaiti. Ioe. O suli moni lava le suaga fai. A talatala la i tua le gafa, o lona uiga, suli lava faafeai o le suaga fai. Ioe. E le o ni fuku la tafea mai sami. E o le ava na sua a te po le ata. Ioe. Ia, o le lauga e faapea. Aua ne i matai, ona le iloa lea o Tuiaga o Tuiaveli. O ai na filifilia outou e matai? O suli. Aua la ne i maua le matai, o galue le eva ma tafao. O le matai e le se mea faigofie. Ioe. E le se mea faigofie. O lea e fuafua le tou aiga i le taimi lenei. Na uma lava matai na fai talu ai. Ma o atu ai lava, e leai ma se tagata e nofo i nei. O ai a fai i ai fuafuaga a le nuu? O ai? Ia, lea tou te fesootai ma le pulenuu o le nuu nei. A ou te le iloa po o le a le tou faia. E le faapena ona fai ni mea. O le tagata e matai, sau e tautua ma nofo i le nuu ma le aiga. Fai le aiga. Afai o outou faitau ma outou matau, faaletonu o outou ma le tatou nuu, e leai. E leai ma se leo o le nuu e faapea mai, tuu la monotaga a le aiga na, leai. Ioe. O le alolofa o le nuu ia outou, lea ua taatia ai faapea. Ioe, lea e fai a outou monotaga. A oo i le taimi tou te omai ai, e le mafai tuua. Ae leai lava se mea o misi ia outou i mea a tatou nuu. Faamalo faafetai. Manatu mai i le nuu. O le matai lelei lena, manatu i le nuu. Ia, na pau lava lea o si mea faa, o le leai o se isi e nofo i le aiga. Ioe. Ia, faamanuia le Atua i tou matai. O le fautuaga alofa lena na avatu muamua. Maua faalupega, faalupega o le nuu ma le itumalo, maota, o le mea taua lena. Ioe. O le mea lea na fesili ane ae le iloa se faalupega. Ia na talofa lea ma avatu sese tatou nuu. Mea na ia muamua. Ia, maua nei matai faapea, ua maua le matai na alu lea i vai. E leai, e le faapena le tiute o le matai. Lea tou taape i fafo, e potopoto foi aiga Samoa i fafo. Faamaopoopo lelei, ia ma fai le tiute o le matai. Ia, faamanuia le Atua i tou matai. Fai avalili, fai avalili. Manuia le toafa. Ia, ae faapea foi le tatou itumalo. Ia, le paia i aiga, i fale faauli. Ia, ia alofa mai le Atua i lenei aso. Ia, o le lauga ua uma, tatou alo i le agatonu. Ua mai vai aso magalo ava le alofa o le Atua. Malo. Malo lima. Malo fetalai i lenei taeao matagofie. Se manatua i lou loto le mavaega a le Malietoa ma Pulelehiki. Fai mai Malietoa ia Pulelehiki, Se ua tu lava le ataata i Salafai a o se i'a e moemauga i le Faasalele. Afai ua tulilia tautai o le taeao i le aso lenei, malo le vagaga fetalai. Ua leai lava se vaipanoa e le i oo ai sausau Ukulima i lenei aso ma le faafofogaaga o le tatou nuu. Talitonu lava le taofi, ou te manatua foi le mavaega a le Tuifiti i lana fanau, omai na o e asu i atuvonu o Samoa. Na omai lea o le malaga a le Tuifiti tiu mai le laafa, ua tetele le matagi, a ua agai atu i Puleono gagau le la, faatu le lafala. Fai mai la o le aai lea o afio ai Toilolo ma le matua ia Toilolo, i ina sa ae ai i luga le faigamalaga lea ua tiu ai. E faapena se taofi i le taeao lenei Tuima, ta tiu le la e tasi, ta tiu le lauga, lava ma koe, ae tau lava na matou pai ava. Leaga o le ava e tatala gata. E a la ua tatala i le taeao lenei leaga o lea ua faafofu le vaaulu ma le saumatau i suafa fai ma le suafa maau i le taeao lenei. Momoli atu ai lea o le faafetai. Ia, sau se taimi leaga o lea ua tea le igafi o le tagoa, lea ua galulue le tausala ma le aumaga. A mapula le ifu ma le fau, ona talisoa lea o le i'a gafanua, kapa ni ipu ni ipu, kapa ni ava o ava, taute le talaga lea ia Fuiava ma Fuiava. Sookula ipu o le taeao, taute le talaga lea, susuga i le afioga ia Ati, suafa Paulo. Ia taumafa se ava i Kalalu nei, Ulima, ia taumafa se ava le uka, mamalu, taumafa se ava le ainaga. Ia, taumafa foi se ava le itumalo. Ia o se faalatalata atu lea i lenei aso. Ia i ai manu o le Atua i le aso. Ia faapaolo ona ao, ia taape le aofia, ia tulimauina tatou i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Ua lava ia upu, tatou alo lana tonu o magalo vai ma suamalie ava i le alofa o le Atua. Faaaloalo oe le Tuiatua ma le Aigaga, aemaise o le alii mau o Faleupolu, aemaise o le tatou itumalo. Lo outou agatonu lele ua matou vaivaiga le mama e a galuega le aumaga na matou tala. Au le ula kau o le o. E aumai le fautuaga i matai. Ae pau lava le mea ua sasi i lau lauga, o lou peloa o le itumalo. Ana o au togia ma ma le aso, tali le lauga. Ua sa afioaga e lauga. E a e ui lea. Faafetai le lauga, manaia le lauga. Faafetai foi o lea ua afio mai le afioga i le sui usufono. O le afioga i le Minisita. E le mafai ona tuua i lalo lau faipule o le tatou itumalo. E oo foi i le itumalo o lea ua tatou faatasi i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lenei taeao. Faamanuia le Atua i le tatou nuu. Faamanuia le Atua i nofo o lenei aiga. Soifua. Faafetai le Atua mo le ava. E faamoemoe ni na fauvao faupu. Saole ma tatalo i le Atua e aumai se laolao e faatino ai aso nei. Lea ua taunuu, tatou feiloai. O le o le feagai ai o le aiga nei ma le faamoemoe o le aso. Sa i ai le atugaluga sa popole ona i ai faafitauli ae faafetai i le Atua faataunuuina le faamoemoe. Faafetai i le tatou nuu paia i Saivalasi ma le Tuiatua ma le Ainaga. Ae afio mai le afioga i le afioga ia Tufale, tele o lo o e tiu ai le faigamalo ma maualuga ai le aso. O lea ua uma ona faauiga le tatou feagaiga ma sui o le tatou itumalo. Faafetai Togia ma Leaana. Ua atili maualuga i le aso. Atili maualuga i le aso. Faamoemoe lenei. Le agaga atoa, e momoli atu faafetai. Paia maualuga sao i le Maota nei. Mitamita le agaga o lenei aiga. Aemaise mai i alo fanau o ona o lo outou amanaia o le faatalatulaga ua maualuga ai aso. Le agaga atoa le agaga o le faafetai. Tatou aiga, o e ua outou seei mai nofoa, e le o se nofoa e faaluelue ai ma se nofoa e faaseesee ai. Tele nofo ua fai i le nuu nei. Na o le o atu lava, pei o se nuu foi lea mai tafafao ai. Uma lava avatu le toe uma. E iloa lava le mataisau, matai moni, monotaga. Fai monotaga. E i ai outou aiga, e i ai outou sootaga e fai outou monotaga e sootai i Fogafoa. Lea ou te tatalo atu tatou. Faafetai le uka na tulima, kau faalogo lava le se faatau talu mai ou ola i tou nuu nei ua faapea. Ese le matagofie. O lea e te lua omai i le taeao nei, a omai toe tu o le Alii Faaola. Lea le lelei le toaga lea. Faafetai, ese le fealofani. Lea ua faailoa i o uso. Fealofani. Tele o faatau. E alu lava, alu lava, alu lava. Sau ai ma isi tupu e fou. Ae faafetai lenei taeao o alii o faatau. Se manuia o e ma lenei aso. Foku ma le soamu lau ava mafai. Faila i tua. La mafai le moku. Ae uu le faila i luma. Ua vale le Atua. Le aso nei na faia e le Atua tatou oli ma faafia ai. Tai kulima o le lauga i lenei aso. Ae i ai loa, o au ua fanau i fafo. E le i fanau i Niu Sila, o lea e tau i Liverpool. Ia manuia. Au nu whakari lau ava. Nofo fou. Faafetai ua le sua aulia mai ma lenei faamoemoega ma lenei aso, ia manuia se aso nuu aemaise le aso aiga. Le si maolu lau ava ua loko mai soli alofa. Le ava lea i le Atua. Faafetai faataunuuina ma le manuia le faamoemoe. Soifua. Ia. Ia. Le si maulu whakari rawa. Lau ava lea le Atua. Ia. Faafetai ua tatou silafai i lenei taeao manuia. Ia, faamanuia le Atua i le tatou nuu ma le tatou aiga. Ua. Ua lau ava le gakulima. Maau. O lea ou te malamalama lelei o oe o koe tama o whanau nei. E le i whai whakau karanga ia oe. Ko ke iloa. Ke ke rera tama ka ni lima ma whanau i fafo. Ia ma le se ni le piko mai sa le nganu mangu mai. Ia nā. Mafuanga ngā ngā ringa whai. Ia manuia ko makai. Ua lau ava le galeu. Mai Atua o kau Iesu ke i taeao. E le taulia le mea whanau ai, a taulia le whai o le momotaga. A mea taulia na. O kou whingau whea na whanau ai te. O lo momotaga wha e taulia. A lea e lo momotaga. E te mea. Manuia le taeao. Piri kai se ngava. Ia, faafetai i le Atua. Ia, manuia kou nofo i lenei aso. Soifua. Ua lau ava ngā whai makua. Whai la sa whai. Ia manuia tele lenei aso mo toega. Ua lau ava le ngā o kawale. Kai. Ia. I le agalelei o le Atua i taeao o le faamoemoe o le tou aiga. I tele le Atua ua alo tou tulai mai. Ia, e talaga lea i le afifio o lua fala seelua, ia faamanuia le Atua aua le tausiga o le tatou nuu. Ia, le gata i lea o le tausiga o aiga. Ia, faafetai foi mo le faamau atu lau Afioga Leiataua, malo le tofa, maopoopo ma sologa lelei mea a le tou aiga, manuia tele lenei taeao. Kapa le ipu e tau ke le fioga Leiataua. Le mo kua le upo. Ava le Atua. Tele mai Lau afio faatapuina faamoemoe i le aso. Mo i latou faapaiaiga i le aso. Agalelei le Atua, o ai se upu, o le tautua i aiga, nuu ma ekalesia. Soifua. Maui sa folofolo ava whakari lau ava. Ango so koko whakari lau ava. E mo se se pongia ma la. Ia, o le upu a le upu a le Atua taeao nei pei ona saunoa ai uma le Atua le alofa. Ia, faafetai le Alii faatau o kulima ma tulaga le uka ia faavae i le upu a taeao nei. Ia, o le alofa foi lea ua mafai ona tatou mafuta ai foi ma tulaga ia ma aemaise foi le tulaga le ausa. Ia, lea foi ua afio mai le Afioga i le Pule, ia po o le Minisita. Ia, lea tatou mafuta i lenei taeao. Ia, manuia le Atua i lenei taeao. Manuia le tatou Ua lau ava le ngakongia. Kai faasoa, kai mo le ava. Afai. Ia, manuia lo tou seei mai. Alai atu le uta. Taua koe o le motaga o le mea taua lena. Ia ma le agaga faaaloalo manuia tou nofo. Ua laua vaga le lima o faleupolu. Malo le sikagaka. Mai kau. Manuia o tou nofo, o puipuiga mai le lagi, o tofa ma le uka, aua le tausiga o le aiga gati o mea tonu o tou tino. Ia lo tou talaiga, ia tatou nuu ia le so. Ua laua vaga le au. Le ava lea le Atua a pugaugauina e ui mamalu le le mai o lou agaga e faamamalu nofo. Fai, maea ia vaega. Malo faafetai i fautuaga. Pulima, ia, tautoga lava lea i malu Tuiakua. O le faamamalu lava le agaga e omai. Ia, o mea lava tau tutu ai e le fiafia foi e e atu tatou itumalo. A o le agaga maualuga, se i taumafa i tua, suiga ua i ai tatou itumalo i lenei vaitau. O le agaga maualuga na le tatalo loa e Ae mo le aso, o kou ia nofo mai, malamalama lelei nofo lau faa. Ia ma manuia tele le Atua ia. Tele le manuia o kou. Mo nei kulima, ia o alalaga i tatou nuu nei. Ia aua nei tuua i lalo le tatou nuu pe a kou o i o lo o Faamanuia le Atua i kou nofo. Manuia tala, Tuiava ma Tuiava, ia manuia le tatou nuu. Lua. Ua lau avaga kogia faafetai. Ua lau avaga le sikogia. Lau vao faafetai kalikali lau ava. Ia, taumafa lenei le Atua, tau ia me sili o lo matou ola. O le ufa mamafa le faifeau taeao le alofa. Ia, o kou nofo Fai mai faifeau alofa le nuu alofa le aiga. A o le tala, alofa tata i loko toalua. Fuiava, fuiava. Fai mai le pese ua la usula koma fai mai. Fuiava, fuiava, tama fai mea lelei, alolofa i nuu, manuia le tou nofo. Ua moko lo koukou, pae faasavali alu o le ava e kauki e lau afioga i le Akifale. Le vava lea le Atua. Ia, o le aso ma le mea e tupu ai o le taeao foi ma lona saumolia. Atu foi o lea ua talalupelele le lupe Peseta Seumalo. O lea ua faataunuuina i Muia le tofa sa faataotooko. Ua le seitapuai o la sa selua. O le kotino o Fiame le afioga ia Fuiava ma Fuiava. Malo le silasila i aiga. Malo foi le tofa, aemaise o le tofa faale-Atua lea ua faatino ai le faamoemoe o lenei aso. Fetalaiga fai ma lo sa setolu ma ulu ma ulu. Ia, amuia lo kou taimi. O le valaauina ma le filifilia, e le o se mea taugofie. Ae faafetai lo outou faatauvaa. O lea ua ae ai le tofa, ua faapale ua faaula ai lo outou mamalu, o tua lo outou aiga. Pau lava lau faamanatu, aua ne i galo le upu a le tamaloa o Timai. Fai mai o ai a le matai e tulai mai e pei o le agi a le matagi fulifaolo na tulai mai, o Fatitu le igoa o le vai malua. Tele na o matai le ua i aso nei. E le atoa se itula. E le atoa se afaso. Aua le ai uiga ia. O le tatalo le tatou nuu, tau mamao. O ele i le Atua, saili ai le tofa. O lo outou ai lena. Pea upu na laualuga i ai le faamoemoe o lenei aso, o le a? O le alofa lea. Tauaga le mea na ole ai le atalii o Solomona. Le o se isi lava auala. Leaga o le lautua o mea uma, o le alofa, a le alofa le le faatino e Iesu e ala i le sa Agasala outou ae magalo ai le, ae tiga ai lo tatou ai. Fai lea o le, o le toe tu manumalo Iesu e fai ma outou ai. Tautuana alolofa i le tala lea, faale-afio mai o Fuiava ma Fuiava. Moni fetalaiga, e le o le suafa o le aoga. O le tautua. Ia lea ua outou faataunuuina le faamoemoe o lenei aso. Le ala i le pule o le tautua. Fia taitai auauna. Ia faamanuia tele le Atua i lo outou tulai mai. Ia manuia foi le tofa i lo lua sa seelua. Ia, tatou nuu aemaise foi lo tatou itumalo. Ia matou maloloina i le alofa o le Atua. Manuia lenei aso. Ke manatu o lea ua kuka i taga le vaa sa Tuimafono ma le Alataua. Fofoga lafufui lenei taeao ma le tatou alofa. E atu lea o se matou leo, ia epo mai o outou seetaga malu ae se i taumafai atu nofo mo se latou meaalofa mo le tatou lenei taeao. Alo mai lau Afioga i le Minisita o le Itumalo. Lafo le kulima. I mai lo au. Tara vai ma kou la ei la vai i. Mai se falaga se. E falaga ma pa koi apo. Au ma aso ni pa ma ka va ni aso. Aso mai. Le la faapea ua ua toaiga i totonu o le Maota nei. Ia. Tatou oo lea i se isi tulaga. Ia, lea ua tea le lafo o le Afioga ia Kii ma le Afioga ia Pauli. Ia, lea ua tea atu lima. Ia, faapea mai le Afioga ia Ia, ua faapea loa le isi suafa Atuifatu. Ave ia Sifatu. Ia, ia. Ia, ese a Minisita, ese a Faapea mai le isi upa. Fia, fia mea ngai mai. Ka mai mea ngai mai mea ngai. Ia. Tatou o tamalii, tatou nuu la i tua. Faapea mai tamalii, tatou nuu ia tatou lea ia. Ia Tolu meki. Ia o ia ko ia pau. Lea. Sua Siomi. Sua Kuone. Ia ua maea ilo sua fua o sua sua fua. Don't do your hair. Lea ua maea ia tamalii o ia ua tiago ma tiago le i kwa ia tatou see mai loa lea i le nofo a falepoto. Mamo le ma sufa o le tatou. Ma Lauvao, Lauvao faafetai. O se faafetai. Ia. Ia, ago koveni lea na ava. Ai a lua a vai lua nga. Ago Falekamu. Ago Falekamu. O sa e tumo ama. So, ake a whakamakahi e ngā tue i kono ka komu. Vai marima. O ngā wai. Ago vili, ago vili. O i lalo i e whaka. O i lalo i e whaka. Le kongo ngu. Le i ka kongu. Ia o ngango po. Ngango po. Makai a ngā i kongo ngu. Ia ua maea a, kai le au mau kongo ka kongo. Ia. Koko. O le mea fia faasao. Tusa lafo o le Tuiatua ma lafo o le aiga. Ia, faafetai au ka lea la, se i o mea na lea tau faapai atu ai foi. Ia, ia. Leaga e le mafai ona feginiaia le tatou mea. E le malamalama outou ia. Sili mai luma i i e malamalama ai, o lea e malamalama. Leaga lea mai tau atu faai ma ia le faiga lea tau tulima aemaise foi le lauga. Ia, leaga e o se isi taimi se lauli leaga e faaao po o umi laua le Ia, na, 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 kai fia mo mea kongia. Ia ma le isi sika le i. Ia ua uma, faatau itumalo. Ia ua uma ai. Ua maea ago. Leai o le tau fesili atu. Na e mai pui ava pui ava i Ona o le mea lea i le tatou nuu, mea tau saofai, e aafia uma lava monotaga. O lea la e i ai monotaga a le tatou nuu lea e le o i inei. E le faapai atu ai, faafesili atu pe. Ia, e tatou te matau eseese i lea tulaga. Ia, pei o lea matou te lafu lava matou o le tu ma le aganuu faa-Samoa e ai a tata i lana afa. Ioe. Ae e le mafai ona tuu ai le mea lea e te finagalo ai. Lea la taumafai atu le aiga e po o le a se mea mo monotaga. O le a lava le mea tou te faalogo monotaga e le o i ai i totonu o le fale. Ia o le tua, ia o le mea lena e fai atu ai. Tala atu lima, e tofia. Tofia le Tofia le fale. E faamalulu atu, o lea na aloaia atu le lisi. O le lisi le i e sau ai lava la ma le 35 lea tatou te alu ai. O le aufai monotaga lea i le lisi. Ia faasau la monotaga na amata mai lea ia Tulima. E fia atu ia monotaga. 38 monotaga e aofia uma kamali'i, a na e i lalo lava le ainaga na e na faaokioki atu lava. Ia, e toafa. Fa e le o tau ai pulima fia lua, toafa lena. Taatia pulima fia lua ia la i o i Amerika. Ae na o le toafa. Ia faasolo mai i le aiga lea o Lilo, toafa. O ai toafa Lilo? O Apelau ma Apelau, ma Apelau ma Lilo. Lilo. O e kolu makai a hui a vanili pau. Kai foi era e whakari. Hui a vara whaure o. O ia, ia le. O Singa ma Masinga. Singa Masinga. Se mai tupe. Komu ia. Komu ia. Ia, ua maea. Ako. Ia whakai. O lea ua whai rau ponga ma a tio ka molimoli mai mai fuia mai lili fuia mai lili. Ia mai si fo le langolango le kalenga ia Faipopo. O le kala mai a au whawhia mai kākou. E le o mai i kūranga ia. O mai e whamamalu ma whamaupopo. Me masangi e kākou o leke mo se ei i le ngei kua lai. Tara leo leo mai. Ia mai a ki whare whauli maku sa vari mai. A kūlanga le so, e le whai kua kūlanga masani o le anga ngu ma le Samoa. O le maau ma le milisia nei a, tore. Ia era o le anga maku anga, le maku mai, a kua ke le, ke le ngei mea. Io, anga whapea ma ka kamwhai aku, ma kamwhai aku, ai lai se mea. Ia, o la mea la mawhai. Ia, e whakakai ke le rava. Ia, o le ngai aso, ma mea ua ko sea, o lea ua malilie le tatou itumalo. Io, pea ngai sa mo ia, ua misi ai ako, ia mara usa la la. Io, wa le mea sa wa le mo fa ku e a mangao, la ko. Ia, fa ua misi. Ia lea la, ia la o le itumalo, ua malilie. Pe fo malilie ma o mo le uka. Io, ua kele ngai kupe. Ia e faamanuia le Atua i kou nofo. O le agaga lena. Tusa pe leai kou mokaga ae faaaoga pea. Ioe, se i kou aumai foi totogi lea o matou. Ia e faamanuia le Atua i mea ua toesea i lenei aso. Ia a o le a matou o, e te ua nofo umi ma mamafa le fale. Ae faafetai tele. Ia, tatou itumalo. Ia, o lea ua tatala atu lima. Ia, o le matou agaga foi lena, momoli atu le agaga faafetai. Ia, maau ma le Minisia, o atu le tatou itumalo, matou faamalalo. Malo, faafetai. Malo. Malo. Ia, ala. Ia, o Fuiava e le toe faasili sa matou tala. Le o fetalai i Talaluma, tou foi fola. Ia o le agaga lava lena, o mai lava o le amanaia ma le faamamalu o le faafoefoe o le Vaaulu aua foi le ina lo tou sa. Ae faamalo faafetai i le Atua ua faatupu lo tou tamaoaiga. Ia poisea. Ia, ia tele aso malolo o le Fai o. What? Malo soifua Fagaloa. Ia, o ke manatu nei kula o le aso lau fetalaiga Fa'i, aemaise foi le sofa maau, sui ma feoi o le tatou aiga, fai na tatou fagapokopoko, aemaise le afioga ia Leiataua e le mafai ona tua i ai le suafa e tiu ai le tatou aiga i vaa i fafo ma le tatou atunuu o Samoa. Fa'i, momoli atu le agaga faafetai tele lava. Faafetai i lenei aso e tusa ma le faamoemoe. Faafetai lou manatu i le tatou nuu. Leaga e faigata e fai fai tou toe malaga, ae lea e faasaga Tuiava ma le tatou nuu. A o lenei aso, faafetai tele lau Fa'i. Lea ua foi le tatou nuu ma le malie. I lau faaaloalo ma lau teu ma ona o mea ua foai e le Atua i ou aao. Faatino ai lenei faamoemoe. Lea la e momoli atu ai le agaga faafetai i lenei aso, se taimi foi pe a tatou mafutaga, ia aemaise foi nisi o lo o aumau i atunuu i fafo, ia i ai le alofa o le Atua ma Lona aao puipui aua le toe faimalaga atu. Ia talitonu lea se manatu, lea ua faafofoga le tatou aiga i le mea e manaomia i nuu, fai mo tatou. Lea afio mai Tuiava i Lili ma Tuiava i Lili o, o lea foi e i ai ia Lifta ma A i ai ni monotaga e manaomia e fia faatino e matou ia, ia avatu laia. E faigofie lava mea uma leaga o le tatou aiga e patino lelei ma maioio i totonu o le tatou nuu. Ia o lau faamatalaga lea ma le agaga faaaloalo tele, Vaai ma Mago. Faafetai lea ua e faamanatu mai lea monotaga. Le faamalulu atu mai ku tapuai. O le atalii fai o le toeaina lea o Savea le tama lea o Sofi. O ia la lea la faia matou monotaga. Tai. A le 50 le faifai au. Tai. Ia, o le tomo la matou kumuli. Tai. Ai lo. Lelei pea le kopa aua e osi. Ae iloa e ina ka nofo. A o tatou malamalama i lenei tatou o lenei e pei lava o le moe a lau pule, a outou silafia. E le mafai ona ua mea na sau ai ko tuaa. E le afu i au i au ai mea uma e fai. A vai uma uma foi a e le mufia ko faka. E la mau ya. Mau e vai afu afu vai e fa ma ko mo. Ai o lea ai. O le faafofoga e mapu matai e A fai e tofu sa po mai e mate le faapavai ai la. Pala koe au ko. Leo a mo fai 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 la. Kau faapavai matai ko ke. Mea la le la ko e mate le faapavai ai. A faapavai a fai. Leaga e i ai e kupu e o silia po ai le faapavai. Le mea la le la ko le e mate le faapavai. La kala ko ko a o taimi o se taimi e fai fala e mate e au i au ko e fai ko mea sa ko a a mai ai ia ma u le mai ai mo i le ko e se leo ga ka fa ma ia ai fa ma ia le ko ia mea uma ko ko ia e se ma ko ia o au ia fia ma ia o le mea sili lea ma o le foi lea ma o o le fai o mea lelei na foi la o la fu ai ma ngai ia mea foi e fai e se leo e ai fa mo le fu ai ke ni ko foi ai ia fa mo le fu ko foi ai leo mo fu ma mo nga i o fa ngau mo ia leo ai ko na ko fu au ia Ai lo. Ai O lea ua saunoa Fuiava. Ia e le kau foi na foi foi nei i tua o tatou aiga. E ua se leo. Ia mea uma ua fai nei. Ia lea ua sola manatu. Ma le gagana kai ko. O ko ngā au ke unga matagofie ni aso. Mo e le kala vangi ai. Sa lilo ai ma ko ma ko mu ye ni tulaga faapea. A o ko ngā au le aso ni. Ni ka lea. A o ia ngā kapukapuai a mai. Ana faapea ma ke vai a ko se me fare ko ma ke manaomia sosoa. A o mea uma o ko fai, ese ma, ese ma. E kamakama o ko ai ko ko fai me si e ke. O kama ke ni e ma ko. Kai le ai na sesu. Io ko ko ma le. Ma se sia ka ko. O le ma o mai le so. Mea na o mai ka koma. O le faamalumalu kumu. Ae leai se ma pule ma se ma i ai ko kau pule. Na o le ma o mai e faamalumalu. A o mea uma e fai kono i kolo koi fai. I leai ama. E paku ama le mafaalogologo. O le auiga nga mo le faamalumalu. Le fautua ma ki mai le le le. A o tulaga o moga, Ia, na ua tou faafofoga se iloga lava le matai o fai mauka. O le Tulafono lea i le nuu ia, e leai ma se mauka, ae toe sau la, e toe faaae o le Ae a fai la mauka, sau lava, sau sao lava i le nuu e leai ma se mea e faalavelave. Leia o tino, o mavaaiga, e tusilima o koko i fai mauka. Tusilima o koko i fai mauka. A fai lea, fai lea foi ma kei fui au. Fesoasoani ia. Ma le mauka. O tagata nofo nei, e faia le mauka. Koe ai mauka. Ioe. Se vagagau ma mea fesoasoani, na vili aku ia o. A tagata e nofo nei, tagata na e faatinoa le mauka. Koe selesele mauka. Ia tou malamalama lelei ma tou silafia tulaga na. Ae a manaomia le tagata nei se fesoasoani, vili atu loa. Fai, se aumai se $100 na se i fai mea ua fale lava. E faapena fai, faapena fai e mo le aiga fealofani ma le fesoasoani atu foi i le tou lea ua tupu ma ola. O aso ia, sa omai ma ia ona o le a? E toagaogao le aiga. O aso nei, ua toatele o tupu ma ola. Lea ua i ai fa'i ma upu ma upu. O uma o tatou matua, sa alai ma faamalumalu ma ma taimi ua toatele. E ua atu lava le tatou aiga i ai tua le tatou aiga. O taupulega ma ua agi, o le ni matua. A o mea na fai le aso, ese le matagofie. Matagofie. Ona e tele mea matau e alaga o mai o le mea. Alaga o mai o le mea. E vevesi lava o le mea lea. Alofa ma le e tau le tautala. Mea mo tau le tau le se ngana fai o le. E kukusa le aiga ma le ma le nanga ti ala. A o fai sau mali e pule a tatou. Tupu mea a tatou, se fai mu e pule a matou mea. Le aso ma le faamoemoe. Tele lava. Nai alo nai fanau, aemaise foi nai nai tuafafine matua o Lika ma Segia, ia Segia, ia ma le foi ua tatou mafuta nei ma le sina tio aka le latou nei ua tatou tele atu. Ia ma nai tele la o kale maua o suafa ia o ino ia na tele a mai tele ia mai tele ai temi ko kaiwa. Ia ile ngā ma le whakalalawa. A tatou aiga. Taumafai ai ai, si ke ba kule kau hanga mai ki wa kamala ko. Aui, taumafai sau si mo ba. Te ba mo mo le ala talaga mo ka ala via ku e fakilisiaga ia o se wai ni o le mau ku sa ona o ki taxi ma la ma wa o ke le aka wa le kau fai me le fai me ala nga mo ka a le ke fa lo mai se ke fia mau ala se fa mala ma e uiga i mukaga la le ia o la taumafai mai lilo o ke le o malamalama lelei la faamatalaga atu e lilo. A na faapea lilo ia taofi pe afai o i ai se faaletonu. A ou te fia malamalama leaga o la e fia manao e faaauau pea lana mukaga. A le pei na taofi pe i ai se ou te fia malamalama la e ma ke le ioe e te fia malamalama i ai pe faamolemole lava e malamalama. O le o le mukaga o kou. Na na lo ke ua na fai mai pule o ia la fai. Tulafono a le nuu nei, e le faia e le faia e le isi matai tautua a le isi sao, le momotaga a le isi matai i le isi aiga. Tulafono a le nuu lea i ai. Na ou fai atu lea ia le faapea se isi tagata i na e te faia na e te faia le momotaga ma le silafia. O maua na fai i matai a lou aiga fai. O maua taumafai matai i momotaga. O maua taumafai. Ae a omai te o le a lava le mea e mananao ai i se isi e tusilima i ai, tagata na e fai momotaga, na e fai momotaga. O ai lava tou te mananao e fai momotaga. A o le fia o le tala le nuu, o le nuu. Malo, ua oi ngala. Tau wha au le samil live koe tau.